Nôl yn cloi'r rhaglen yn y gegin ar y sait grafal, rhywbeth bach melys nawr i gloi'r rhaglen. Ie, a eitha hydrefol hefyd. Felly i ddechrau gyda, dwi'n mynd i ddod i afal mewn yn y deisen, ond afal strwdl, sef wedi speisio ac wedi melysu cryn dipyn. A hefyd, os fi wedi dod ar tipyn o faleg, dath Clive sy'n byw drws nesaf i ni rown bore yma, a oedd llon baged o fale wrth y goeden. Felly nawr yr amser... Good boy, Clive. Ie. Os ydyn nhw ar y llawr, pigwch nhw lan. A ma'n faint ar y fala, ma' fyd? Diolch nhw, maen nhw'n enfawr. A lot o gwahanol fathau, a mae hwnna'n berffaith ar gyfer yr estate yma, as mae rhai wedyn yn meddalu fwy na'i gilydd ac yn y blaen. Dog da. Ie, ac os gyda chi llawer o'n nhw, mae teclyn fel hyn yn berffaith. Mae hwn yn un siap bach doniol, felly, ond chi'n gweld, os chi'n mynd i glanhau llawer a pilo lot o fale, mae hwnna yn ffordd da o wneud e. Mae'n gweithio yn rhwydd iawn. Fi'n siŵr bod ti moyn trial. Dod yn ei afal bach fyna. A ti gael. Yr un lleia ti di roi o wain, dyna ti'n rhoi mwyaf. A mae hwn yn hir, Andy. O, fi'n credu yn gweithio, mae eisiau ni seis. Diolch, dwi'n cael y mwyaf yna. Na faith gen i. O, sa'i mod y seif hwnna arno, dwi'n mynd rhy fawr. Rhy fawr ydi. Bydde chi'n neud fi fan hyn? Dwi'n ofni dorri fo. A fe. Lisa, car ymlaen, gobeithio bod nhw'n canolbwyntio arna ti. Chi'n neud eich yn dop ar undach. Dwi jyst wedi defnyddio teclyn arall ar gyfer tynnu'r canol o'r afal, a wedyn jyst i ni dorri nhw mewn i darnau bach fel hyn. A mae hwn yn ffordd da nawr o'i storio nhw ar gyfer y gia, dodi rhain yn y rhewgell mewn bagiau bach falle mewn maint sy'n berffaith ar gyfer tarten o rhywbeth fel yna. Ac felly beth dwi wedi wneud yw gosod nhw ar yr hambwrdd fan hyn. Da iawn. Wedi llwyddo. Da iawn. Ond hwnna'n challenge, oedd hwnna'n enfawr. Dwi'n eich llanas ag efo. Felly wedi dod i'r afal fyna, a wedyn jyst yn ychwanegu cwrens, raisins, ta beth yw'ch ffefryn chi, a tipyn o siwgr. Mae bron a bod fel wneud jam afal, achos mae'n helpu'r afal i gadw yn y ffwrn. Mae hwn braidd yn ormod i'r tin bach yma. Ac hefyd wedyn, i wneud yn strwdl, gallwch chi ddefnyddio cinnamon, nutmeg, a falle clov, ond neu speis cymysg fel hyn y tro. Nawr, yn delfrydol, byddai hwnna gyda fi ar dreu tipyn fwy o faint. Dyn ni'n cymysgu'r cyfan a'i gosod e mewn yn y ffwrn. Ond fe ddodwn ni hwnna fyna fyned. Yn y pen draw, ar ôl rhyw 20 munud i hanner awr, bydd gyda chi cymysgedd sy'n disgwyl newid lliw wedyn. A jyst gwynta hwnna, mae'n hyfryd. Mae'n atgoffa fi. O, ydi. Cyflwyno ni'n gynnar bach felly blesydd yn y dolyg, ydy? Camed bach. A wedyn mae lan at y gacen, so allwch chi wneud hwnna o flan llaw, sy'n rhaid wneud hwn ar y diwrnod chi'n gacen. Allwch chi goreg fwyaf hira ti'n wneud hwnna, goreg gyd, ie, mae'r blas yn cynhyddu, odi. A dyma'r cynwysion sydd gyda ni fan hyn, a dwi'n mynd i wneud hwn yn reit syml yn y peiriant, ac yn defnyddio yr dill, dod i cyfan mewn, all in one, fel maen nhw'n gweud, so mae siwgr brown yn rhoi lliw a hefyd blas fwy cyfoethog. Ac yn y man cynta, sori, dyna ni fynd ôl un cam, datus, hwn sy'n neud y gacen yn foethus ac yn drwm. Rhyw fath o sticky toffee, timlad iddo fe. Fwy o bwdyn bron a bod na cacen. A fi wedi ffindo rhain bore yma, sef yr datus wedi torri'n fan yn barod. So yn hytrach na defnyddio datus arferol a tynnu'r garreg mas o'n nhw. Dates sy'n ei siarad. Dates, ie, A hefyd mwyn wneud hwnna tipyn yn fwy llaeth ac hefyd i feddalu nhw, yn enwedig os ych chi'n defnyddio yr dates normal, chymod y rhaid le mae carreg fach tu fewn, tynnwch y garreg mas yn amlwg, a wedyn gosodwch llath dros y top mwyn i feddalu'r datus. Os ydyn nhw yn rhoi caled, gallwch chi i drwymo fe lan hefyd, drwymo'r llath, a os chi'n gallu pigo hwnna lan, mae'n mynd, mae fel uwd, a hwnna yn y pen draw, ddod ni fe mewn nawr, sy'n neud y gacen yn hyfryd fel mae e. So mewn ar llath, y cyfan, y llath a'r datus yn mynd mewn fanna. Hefyd, yr wyau, 4 wy bach to o speis, lle math y llwyna, ddefnyddio ni hwn. So powdwr codi yn mynd mewn oherwydd pwysau y datus, bach o speis, a wedyn hefyd yr blawd hunan godi. So 2 llond. Cofiwch mae'r sait yn amlwg wedi bod ar y sgrin, felly i gysylltu â ni os maen nhw eisiau yr cynhwysion i wneud y sait. Ie, so jyst cyfysu'r cyfan at ei gilydd, nes bod e'n dod yn fixture cacen, a wedyn ni'n mynd i osod y cyfan mewn i dyn fel hyn. Nawr, mae gyda fi 2 gacen fyna, un sy'n mwy fel cacen, dyna beth sydd 'da fi fan hyn, ac un sy'n mwy fel rhyw fath o tray bake, so mae tipyn llai dwfn ac yn fwy tenau. Nawr, mae hwnna'n cymryd bron a bod 3/4 awr i goginio, mae hwnna'n cymryd just dros hanner awr. Felly mae'n dibynnu ar faint o amser. Ie, dibynnu ar y tin, felly. Odi. As mae hwnna tipyn llai dwfn, felly mae'n
yn coginio tipyn yn rhwyddach. Nawr ten, dyn ni hwn mas fel hyn, ac arllwys hwnna mewn i dyn sydd wedi leino gyda bach o ffoil. Neu tipyn o fes fyna. Na i adael hwnna i chi gael gweld. A wedyn just symud hwnna o gwmpas, a dyma lle nawr mae'n troi mewn i gacen strwdl. Ni'n ddefnyddio yr afalau yma gyda'r space. Okay, so mae space yn y gacen, mae hefyd space gyda'r afal. Jyst i osod e dros y top fel yna, i sgwaru fe o amgylch. A mae hwnna fel wedys i mewn i'r ffwrn am rhyw 3/4 awr, i awr falle dibynnu ar eich ffwrn chi, neu llwch chi'n neud e mewn ffordd gwahanol, neu wrth gwrs gallech chi'n neud nhw mewn muffins bach, berffaith ar gyfer pacin bwyd. Sa'n profi, rhyw sydd eisiau nhw siap. Mae rhai pobl yn fwy hyderus yn ei cacen mwr na pobl eraill. Felly, os gobeith am flas bach, Lisa, ti'n mo fel i ni? Os, yn gwmws. Felly, 2 blat bach gyda fi fan hyn, a bach o gwstad. Felly, dwi'n mynd i weini hwn fel pwdin bach yn hytrach na fel cacen. Wych. So, newn ni dorri hwn fel hyn, yn sgwaru. A dwi'n syniad te? Pobl Lisa'n gorffen yn gweini bod ni'n rhoi gwybod i chi beth sy'n mlaen ar y prawn da wrth nesaf? Wel, ie, cyfan am heddiw mwy na lai gyda ni ar prawn da ac am wythnos yma wrth gwrs. Ni'n ôl dillun efo'r amrywiaeth arferol wrth gwrs ac ie, lot o rygbi fel penwythnos wrth gwrs. Ie, a'r newyddion ar tywydd Elin Man a Han Thomas sy'n dilyn ni. Ond cyn hynny, dewch i ni weld beth yw'r ymateb am y gacen, pwding, yn dyferu, hanner. Oedd yn wdos yn eis i ddechrau, felly dyn. O, waw. O, neis. Ti'n fi'n dwlu ar y cacennau pwdin cyfuniad yma. Mae'n rhoi bach o'r ddoi i ti'n dweud? A mae'n ddefnyddiol iawn. Mae'n gret wedi ei gadw yn ti. A mae'r rhain to yn un sy'n gwella gyda'r amser. Diolch, Lisa. Lisa, diolch o galon.